كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ӏаламийн Дела волчу АллахӀана хастам бу, салават-салам маршалла ду вай элчанна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Сиха вайехь, АллахӀана дукха езаш йолчу Ӏамалех цхьа Ӏамал яра. Хала Ӏамал яц иза, делахь дукхах болчу наха тидам ца боккху цуьнан. Хьайна гонах дӀа лаха, гӀайгӀане верг, дог доьхнарг, холчу хӀоьттинарг, дог диллинарг, гӀаддайнарг, хьайна и карийча, и волччий гӀой, цуьнан дог эца, самукъадаккха хьажа. И дог диллина валахь, дикане сатийса алий хьеха цунна. И гӀайгӀане, сингаттаме валахь, самукъадаккха хьажа цунна. Ахь и Ӏамал йича, АллахӀана уггаре дукха езаш йолчу Ӏамалшах ю хьуна иза. СахьихьулJамиӀ чохь деана хьадис. АллахӀана уггаре дукха езаш йолу Ӏамал ю-кх ахь хьайн бусалба вешин дог эцар, цуьнан самукъадаккхар. Хила мега хьуна цхьа кӀеззиг дешнаш аьлча цуьнан тоьар долуш, цунна юххе охьа а хиъна, цуьнца цхьаьна цуьнан бала боькъуш, АллахӀ Дала муъмин нахана ялсамани чохь кечдина ниӀматаш цунна дагадоккхуш, АллахӀ Дала шен лайш зуьйш хилар хьикмат цунна билгалдоккхуш. ЦӀацкъа хьаха дехьа цунна шайга хало кхаьчна хилла болчеран масале дийцарш цуьнан бала байбалийтархьама, ахь ала цуьнга дешнаш цуьнга дикане сатосуьйтуш, кхаъ боккхуш, АллахӀ шена яздинчунна и реза хуьлуьйтуш, дийца цунна АллахӀа муха зийнера шайн пайхамарш, цул тӀаьхьа диканаш, юха а диканаш. Цул тӀаьхьа дика нах муха зийнера, диканаш, юха а диканаш. Билгалдаккха цунна, хаийтахьа цунна АллахӀа дика хин болу лайш хьалхе дуьйна зуьйш иштта хьадогӀуш хилар. АллахӀа шена цхьа лай дукха веза велча, зоь-кх иза. Цхьадолу дийцарш дийца цунна, хало дӀаялийтархьама. Ма хийлаза нах гина-кх вайн шайна тӀе халонаш, баланаш а баьхкина, юха цӀеххьана оцу баланашкара, халонашкара паргӀат баьхна. ХӀокху аятан маьӀна хьаха дехьа цунна, баккъалла халонца паргӀато ма ю, баккъалла халонца паргӀато ю. Цул тӀаьхьа цунна самукъадалахь, кхаъ бу хьуна, и Ӏамал АллахӀана дукха езаш йолчу Ӏамалшах ю хьуна. Цхьаболчу нахана ахь шайн коьртах куьг хьаькхчий я цхьа кӀеззиг кӀеда-мерза дика хилчий кхачаме хуьлу, цуьнан даг чуьра баланаш, гӀайгӀанаш дӀайовларна. Цхьаболу нах ахь шайга цхьа кӀеззиг ладоьгӀчий я ахь цхьа кӀеззиг къамел дичий тоьуш хуьлу. Ахь ала цуьнга, дийца хьайн даг чохь дерг, довзийтахьа хьайн хьал, хӀун гӀайгӀа, бала бу хьоьгахь, са ваша я са йиша. ХӀунда аьлча адам шен баланашца, ойланашца, шен гӀайгӀанашца ша дисча, цуьнан гӀайгӀанна тӀе гӀайгӀа кхетий, баланна тӀе бала кхетий, сов болу цуьнан сингаттам. И хьаште хуьлу-кх тешаме волуш, бакъ луьйш волуш, дог цӀена волуш, хьехар деш волуш волчу бусалба веше шен хьал а, шен даг чохь дерг цуьнга дийца. Иштта ладугӀуш хила цуьнга, ахь ала цуьнга, хӀун ду хьуна хилларг, хӀай са ваша? Юха дагадахкийта цунна АллахӀан аяташ, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш, тоьар дара-кх цхьа хьадис ахь цуьнга дийцча. Бусалба стаге ма ца кхочу цамгар, я хало, я гӀайгӀа, я сингаттам, я ур-атталла цунна Ӏотталуш долу къосталг а, АллахӀа цаьрца цуьнан къинош дӀадохуш бен. Цхьаболчу нахана даг чу хазахетар кхочуьйту-кх ахь ахча кховддарца, я кхалла хӀума кховдерца, я цунна, я цуьнан берашна ахь духар далар бахьана долуш, я цуьнан бала дӀабоккхур болчух цхьа хӀума. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, хӀокху дуьненан цхьа гӀайгӀанах муъмин стаг хьалхаваьккхинарг АллахӀа къематдийнахь цхьана гӀайгӀанах хьалхавоккхур ву иза. Хьуна хаа ма ца хаьа, иштта ахь хьайн вешина хазахетар деш йина йолуш йолу Ӏамалца АллахӀ Дала хьуна мел а, шорта диканаш а лур дуй, къематдийнан халонаш АллахӀа хьуна тӀера дӀайохур юй, и ду-кх баккъалла ирсе хилар. Ахь тахана динчун кхана бекхам карор бу хьуна. ما تفعله اليوم تلقاه غدا. هل جزاء الإحسان؟ هل جزاء Буй ткъа дика динчун бекхам дика дар бен? الإحسان إلا الإحسان. والله أحيانا تمر في الطريق. ЦӀацкъа хуьлу хьо урам новкъахула воьдуш, я ахь болх беш йолчу меттехь, я юкъараллин цхьаьнакхетаршкахь хьо волчу хенахь хьуна го цхьаболу нах, кегийнарш, баккхийнарш, я бусулба йижарш шайна юккъехь вовше го, я стагана го жима къонах ша ваьлла хиъна Ӏаш, хӀара дуьне гатделча санна шен шуьйраллица. Нагахь санна хьуна и вевзаш велахь, я хьуна и волу меттиг йовзахь, и волчу гӀохьа, ахь ала цуьнга: «ХӀай сан ваша, хьо ма гӀайгӀане го суна, хӀун хилла хьуна? Дийца, довзийта суна хьайн даг чохь дерг. ХӀай сан ваша, тахана ламаз деш гира суна хьо, маьждиг чуьра араволуш хьан юьхь тӀехь хьо гӀайгӀане хилар белгалонаш гира-кх суна. ХӀун ду хьо гӀайгӀане вигнарг? ХӀун хилла хьуна? Хьуна хаалахь, со хьан ваша вуй. Хьуна оьшучу хӀуманна тӀехь со кийча ву хьуна. Сан дерг хьан ду хьуна. Сан хӀусам хьан хӀусам ю хьуна. Хьуна хаалахь, ахь дуьйцург вайшинна юккъехь ду хьуна. ХӀай суна дукха везаш волу сан ваша, хӀай сан лераме йиша. Дийца, теша соьх. ВаллахӀи, вай хӀора дийнахь цхьана тӀера мукъане гӀайгӀа-бала дӀабаккха хьовсуш дехаш далахь, цунна самукъадоккхуш, хӀора дийнахь цхьана мукъане вай хьовсуш далахь, хьуна хаалахь хьо вехаш вуй АллахӀана уггар дукха езаш йолу Ӏамал еш. И Ӏамал еш хила хьо, баккъалла АллахӀ дика Ӏамал еш волчун ял йойуш вац хьуна. أجر من أحسن عملا. وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار.